أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا نورنا قرة أعيننا مصطفى مولانا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وتب علينا ولوالدينا جميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات. اللهم افتح قلوبنا فتح العارفين، وعلمنا علوم الأنبياء المرسلين، واجعلنا من العلماء العاملين والأولياء المقربين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. واجعلنا من العلماء العاملين والأولياء المقربين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. واجعلنا من العلماء العاملين والأولياء المقربين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله رب العالمين. وقالوا اتخذ الله صنعا ولدا. وقرأ ابن عامر قالوا بغير واو قبل القاف. وعليكم السلام. قالت اليهود عزير ابن الله، وقالت النصارى المسيح ابن الله، وقال مشركو العرب الملائكة بنات الله. فقال الله تعالى ردا عليهم سبحانه، وهي كلمة تنزيه ينزه الله تعالى بها نفسه عما قالوه، بل له ما في السماوات والأرض، والملكية تنافي الولدية، أي ليس الأمر كما زعموا، بل هو خالق جميع الموجودات التي من جملتها عزير والمسيح والملائكة، كل له قانتون، أي كل ما في السماوات والأرض مطيعون له، لا يستعصي شيء منه على تكوينه ومشيئته، فالطاعة هنا طاعة الإرادة لا طاعة العبادة. وقالوا, dan mereka pada berkata, mereka pada berkata, sai kenan mereka niki? Yahudi, Nasara, musyrikun. Niki maksudnya قالوا. اتخذ الله أي صنع الله ولدا. Telah membikin oleh Allah akan anak. Telah membikin oleh Allah akan anak. وقرأ ابن عامر, dan telah membaca oleh Ibnu Amir, قالوا بغير واو. Ndeq naraq ngene وقالوا, tapi قالوا doang. Amun Ibnu Amir, tanpa araq wawu. قبل القاف, sebelum qaf. قالت اليهود, berkata orang-orang Yahudi, عزير ابن الله. Uzair adalah anak-anak Allah. Uzair adalah anak Allah, kata Yahudi. وقالت النصارى, dan berkata orang-orang Nasrani, المسيح ابن الله. Isa Al-Masih itu anak Allah, kata orang Nasrani. وقال مشركو العرب, berkata orang-orang musyrik Arab. Berkata orang-orang musyrik Arab, الملائكة بنات الله. Malaikat-malaikat itulah anak-anak perempuan Allah. فقال الله تعالى, maka berfirman Allah Subhanahu wa taala, ردا عليهم, hal keadaan menolak mereka. Allah menolak mereka. سبحانه, maha sucilah Dia. Maha sucilah Dia. وهي كلمة تنزيه. Dan kalimat subhana itu kalimat pembersih. Kalimat pembersih. ينزه الله تعالى, membersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala, بها, dengannya, نفسه, akan dirinya. عما قالوه, daripada apa yang mereka katakan akan Dia. بل له ما في السماوات والأرض. Tetapi milik Allah lah ما في السماوات والأرض, Apa saja yang ada di tujuh lapis langit, wal ardi, dan apa saja yang ada di bumi, milik Allah semuanya. Wal mulkiyatu, dan pemilikan itu, dan pemilikan itu tunafil waladiyati, menafikan akan sifat peranakan, menafikan sifat-sifat peranakan. Ai laisal amru kama za'amu, artinya bukanlah perkara itu sebagaimana yang mereka sangka. Bukanlah perkara itu sebagaimana mereka sangka. Bal huwa khaliqu jami'il maujudati. Tetapi Dia, Allah, khaliqu, pencipta, jami'il maujudat, semua yang ada itu diciptakan oleh Allah. Allati min jumlatiha, yang adalah dari kumpulannya. Kumpulannya itu termasuk Uzair, masuk diciptakan oleh Allah. Al-Masih diciptakan oleh Allah. Wal malaikah diciptakan oleh Allah. Kullun lahu qanitun, semuanya bagi Allah mereka taat. Semuanya pada taat bagi Allah. Ai kullu ma fis samawati wal ardi, semua apa yang ada di tujuh lapis langit dan bumi itu, muti'una lahu, taat bagi Allah. La yusta'sa syai'un minhum. La yusta'sa, tidak dijadikan durhaka, syai'un, sesuatu, minhum, daripada mereka. Tidak dijadikan durhaka sesuatu daripada mereka. Ala takwinihi, atas penciptaannya. Wa masyiatihi, dan kehendaknya. Fatta'atu huna, maka taat di sini, ta'atul iradah, dinamakannya ta'atul iradah, yaitu taat dengan kehendak Allah. La ta'atul ibadah, bukan taat ibadah. Karena isiq taat ibadah niki hanyalah siq memiliki akal, siq memiliki kehidupan, memiliki gerak, memiliki akal. Adapun lamun ketaatan makhluk isiq berupa batu, tumbuh-tumbuhan, hewan, empaq, kedit, selapuqne taat. Laguq taat teparan ta'atul iradah. Ndeqne termasuk ta'atul ibadah. Karena ndeqne bedoe akal. Karena ndeqne bedoe akal. Lantaran ndeqne bedoe akal niki, ndeqne teparan ta'atul iradah. Ayat niki memberitakan kepada tiang pelungguh bahwa umat Rasul silaiq niki kan tanpa pengajaran daripada Nabi Musa terhadap Yahudi. Ndeqne merupakan pengajaran Nabi Isa terhadap Nasrani. Bahkan tokoh-tokoh isiq mengatakan dirinya sebagai pengikut Nabi Ibrahim, ndeq uwah mendapatkan pengajaran dengan Nabi Ibrahim bahwa malaikat sebagai anak Allah. Laguq ia sendiri pada minaq-minaq. Lalu pepinaqangne niki, ia siq sampeangne tipaq para pengikut-pengikutne. Sampai para pengikut pun sangat-sangat meyakini. Kumbeqne karena pertama kan para tokoh niki adalah tokoh-tokoh yang disegani. Para raja misalnya, atau para-para pujangga, siq terdiri daripada penyair-penyair istana, sangat-sangat mendapatkan respon daripada para pengikut, para bawahan. Maka ia anteq tokoh-tokoh siq menganut agama Yahudi membangga-banggakan Uzair. Uzair. Mengkultuskan Uzair lantaran Uzair kok idup malik setelah ne tindoq selama 100 taun. Dan menurut riwayat bahwa Uzair setelah ne 100 taun tindoq, Untene siq wah jari tulang belulang, teidupan kembali siq Allah Ta'ala sebagai jawaban atas kebengean, ya bengaq. Uzair niki kan leq waktune siq lekaq leq pante. Maraq entan kisah Nabi Ibrahim lah. Lekaq leq pante, ya Allah, Maha Suci Allah, Maha Kuasa Allah akan mengumpulkan kembali empaq daripada bagal isiq mate, setelahne tecincang isiq kedit-kedit pade makan sampai besoh nyedi. Sekian banyak kedit kan besoh. Berarti sekian banyak kedit, ie tao naraq empaq daripada hemar nike. Empaq-empaq siq araq leq segare pun milu mengambil bagian daripada daging hemar nike. Masing-masing empaq senera besoh langsung tipaq dasar laut. Bahkan sampai keliki, tedes, perangkak, selapuq siq menghendaki makanan, numpang makan leq empaq bagal niki. Sekian banyak wah membagi-bagi ie. Maka Uzair sangat kagum. Dakaq nengeno sine terpencar selapuqne. Siq kedit, araq isiq lalo tipaq jauq, araq siq rapet, anine nyedi. Kemudian empaq sekinar juaq, araq siq empaq dasar laut, araq siq pertengahan, araq siq bagian permukaan laut. Pade milu numpang makan dengan bagal ni. Ie siq kagumine siq Uzair sebenarne. Sampai-sampailah ne berangen leq dalem perasaan ngumbe entan idupan malik siq wah terpencar empaq nene siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari kumpul. Kan bayangkan, empaq-empaq isiq milu ngaken empaq bagal ni, kalau tebau siq manusie masih. Empaqne tekaken siq manusie. Wen tekaken siq manusie, kan wah telu lapis jarine. Jari kotoran. Lah jari kotoran, jari tanaq. Tanaq. Tanaq nu teserap siq tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan nu bebuaq. Tekaken buaqne, araq siq tekaken siq binatang, araq tekaken siq kedit, araq tekaken siq manusie. Jari sekian banyak aning rentetan mengalir wah empaq bagal nu. Ngumbe entane gen idupan kembali siq Allah Ta'ala, dan yakinlah Uzair, Allah Maha Kuasa. Nah, sehingga ie ndeqne teilhamin, lalu musapir. Terus jauq sekeranjang apel campur kurma, campur anggur, kemudian aiq anggur endah sederigen. Lelah laloq ie menempuh perjalanan, Uzair pun istirahat. Andene geteng telin hemarne leq tunggak lulun kayu siq araq deket taoqne bebau nike. Karena hemarne kan butuh makan, butuh minum. Sampai sekian ngoneq ndeqn wah mangan, ndeq nginem, ye mati. Tanpa pengetahuan daripada Uzair, sebab Uzair tidur nyejak. Ndeqne sepe-apelah. Sampai embun hemar siq wah mati nu ngeno sine ngiwung ndeq nambuq. Sampai ne jari tulang belulang, gero wah. Ndeq naraq masih ngenteng sekediq pun empaqne, hanya tulang doang wah nyeleng. Setelah genep 100 taun, ie taoqne tebangunan Uzair. Ie taoqne bangunan. Sampai diketuan siq Allah Ta'ala, "Pire ngoneq meq tindoq leq tene?" "Ye araq setenge jelo, ya Allah." "Ah, ngoneq tengari-ngari kan kaji tindoq. Mangkin niki kelai." Atau sejelo, ngelemaq kaji tindoq. Mangkin niki wah kebian. "Eh, Uzair, 100 taun wah tindoq tene. Coba meq gitaq ni hemar meq." "Yo, sai nuker hemarku siq tolang ni? Rubin nike hemar bagus, beleq, gagah, kuat. Nike makat tuker siq tolang. Hemar meq ni." Wah jari tulang belulang. Tandene bahwe laeq laloq mewah tindoq leq tene 100 taun. Laguq gitaq, aiq anggur siq teroq leq dirigen ni masih tilah. Anggur ni masih seger selama 100 taun. Kurma timpal apel masih seger. Ya, ya, ente lengan kan sangat-sangat kontras nih. Sangat-sangat kontras. Kok hemar, wah jari tulang belulang. Kurma, anggur, apel ni masih tilah seger. Kemudian aiq anggur nu pun ndeqne berkurang siq leq dirigen. Ya, ndeq nyadu laloq, Uzair. Nah, ya, terus dalam penasaran semacam nikalah, perhatian nih hemar ni. Unzur ilal izami kaifa nunsyizuha ni. Coba begitaq tulang belulang, ngumbe entan ku gen bangkitan ye malik. Perhatian bener siq Uzair. Ye menyambung. Nih, tulang-tulang ni menyambung. Sampai terjadi, jarilah kerangka. Kerangka, cara bahasa itu jerangkong. Jerangkong daripada bagal. Perhatian doang ndeq lepas-lepas perhatian Uzair. Kok tulang belulang ni tiwoq jangan. Tiwoq terus, tiwoq, tiwoq. Maraq entan binatang yang siq wah tesisil, ndeq araq bedang kulit. Malik ne perhatian, langsung kulitne. Kulitne pun masih dalam keadaan tekuris. Perhatian, ten tiwoq bulune, ten retes tiwoq bulune, minyak mengkilat maraq selaeq waktune siq beruq teketeng. Ten ures, wah, hemar. Tono taoq semakin jaq kaku dan kagum Uzair. Ie nteq nuleq nunggang hemar, bentek keranjang timpal dirigen. Karena ie tindoq masih bajang siq laeq. Bajang siq laeq. Tiba-tiba leq bale sopoq papuq nine toaq gati. Papuq, makan de taoq ing baleku. Loh, ne balen papuq te ne ning. Balen papuq te ning dinas toaq no. Sai papuq de? Uzair. Wah, telang laeq, sampai 100 taun telang. Aku ne Uzair. Sai kamu ni? Kan dia badaq aku sekene-sekene aran. Dia tersadu-sadu bahwa Uzair sebagai Uzair siq laeq. Coba inget-inget juluq apa ciri-ciri Uzair. Uzair no ngapal kitab Taurat. Suara nomor dua. Aku apalku masih. Suarangku bagus, melem dia sadu. Kapal. Oi, tetu. Sampai terngiang-ngiang, terbayang kemerduan suara Uzair siq laeq no menyatu. Nah, akhirnya ngoneq-ngoneq, gembar-gembur. Uzair suah telang 100 taun, wah uleq, menjelma malik. Bajang siq laeq masih tilah, bahkan sikin gagah, nunggang hemar siq laeq no kadu. Karena memang kan Uzair ya cerdas. Dia ngapal kitab Taurat. Apapun pertanyaan kembali yang tipaq kitab Taurat. Nah, iya, tidak pada berlebihan. Boleh jadi siq menimbulkan status pertama Uzair anak Allah ni adalah dengan siq berkepentingan atau dan siq memfitnah. Coba kita no, anak Allah, Uzair jadi anak Allah. Tulen-tulen jadi anak Allah. Selapuq pertanyaan ye bodohan siq jawab dan selapuq hajat dengan ye bodohan siq penuhi. Berarti ni anak Allah siq menjelma ke bumi. Ya, ni dengan Yahudi. Di dalam ayat lain, "Laqad kafara alladziina qalu inna Uzair abdullah." Setetu-tetune kafir dengan siq mengatakan Uzair anak Allah. "Laqad kafara alladziina qalu innallaha tsalitsu tsalatsah." Kafir dengan siq mengatakan bahwa Allah nu nomor telu daripada telu Tuhan. Nah, ini adalah merupakan suatu pernyataan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari Nabi Isa tekultusan isiq dengan Nasrani, siq para pengikut-pengikutnya. Maraq siq beruq. Pemberian status Nabi Isa sebagai anak Allah muncul dengan sopoq tokoh. Laguq ndeq tokoh-tokoh siq terdiri atas 12 ansor. Ndeq. Justru dengan lain, isiq menginginkan pengikut-pengikut Nabi Isa sebagai dengan musyrikin. tanpa disadari. Ie dengan tesulut. Akhirnya kan mengatakan bahwa Isa anak Allah. Isa anak Allah. Al-Masih ibnu Maryama ibnullah. Isa Al-Masih anak Maryam itu sebagai anak Allah. Berarti apabila anak Allah, kemudian Maryam sebagai inan daripada Nabi Isa, lalu berarti Maryam, menurut dengan Nasrani semacam ni, wah merariq kance Allah. Isiq lebih parah adalah siq menganggap bahwa Allah menjelma jari manusia. Tuhan yang temati untuk menebus dosa, untuk kepentingan. Berarti wah ie mati Allah Taala. Menurut dengan Nasrani, ie mati. Lamun siq ngaraqang bumi langit, segala macam siq ngaraqang, kemudian siq ngidupang, siq melihara ie, siq mati no sai? Sementara Allah wah mati. Nah, ialah isiq ndeq masuk akal sinan siq erenan, siq mendapatkan pendidikan jari calon pastor leq masih beriq. Kok sampai kuliah ie tao, ya, ndeqne mungkin tukang minaq meja menjelma jari meja. Ya, siq anu, ndeq mungkin ini. Sampai berdebat kance guru teologi ni. Siq membahas tentang Allah kok menjelma jari manusia sekedar untuk kepentingan menebus dosa. Yang tidak barang anu. Coba, coba kita dengan ini, Pak, tukang bikin meja ini. Bisa ndak dia itu menjelma sebagai meja? Dan mau ndak dia menjadi meja? Nah, ya. Jadi, banyaklah persepsi daripada kaum Nasrani bahwa Isa itu adalah Ruhullah, roh Allah. Isa itu dibikin daripada kalimatullah. Kalimat dari kalimat, kalimat Allah. Terus bahas dengan panjang lebar sampai lueq para doktor-doktor teologi Nasrani dengan berbagai macam retorika mempertahankan pendapatnya siq mengatakan Isa sebagai anak Allah. Dan tentu siq serang adalah kaum muslimin. Sampai menjelek-jelekkan Nabi terlebih besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena memang maraq siq terangan leq dalam kitab Majalis Susaniyah, bahwa dengan Yahudi lalu mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah," piran-piran, pira-pira kali. Mele ie. Laguq sine, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," ndeqne suke lalo. Ie demen. Pateq ndeq mele ngene, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kedua adalah dengan Nasrani. "Asyhadu an la ilaha illallah," sangat sine yakini. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," mele ne puniang. Mele puniang. Laguq untuk jadi pengikut Muhammad, ya, oh, ndaq. Musyrikin, ngene asyhadu an la ilaha illallah, ndeqne bani. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sangat-sangat side takut. Tekecam siq masyarakat, tekecam siq keluargane. Salam. Maka musyrikin mengatakan bahwa malaikat sebagai anak nine Allah. Nah, ialah isiq teserang siq Allah Ta'ala. Lamun anak nine jaq siq ndeq demenan siq dengan musyrikin, nisbahang ne tipaq Allah. Karena kemame jaq untuk ie pade. Karena laeq dengan lamun dengan nine kelahiran, maka pasti wah ne sangat ilaq. Sangat sine ilaq. Karena apa? Merupakan aib dengan ngelahirang anak nine laeq. Lantaran dengan nine ndeqne tao bebela diri, jadi peperangan, justru jadi tawanan. Ini lantaran anu, Kais bin Asim At-Tamimi. Kais bin Asim At-Tamimi beriangkan seninaq lueq. Berarti, ya, paling tidak sebulan, 2 bulan melahirkan doang. Misalnya, seninaq pertama melahirkan bulan sekeneq, seninaq si kedua melahirkan bulan sekeneq, sampai ndeqne tao jadi adiq, jadi kakaq, anak daripada Kais bin Asim At-Tamimi. Terus ndeqne kalah perang. Tetawanlah anak-anak dedere. Sehingga ya memang tampan Kais Asim At-Tamimi. Seninaqne pun inges-inges, anak jarin pun inges-inges. Demen tetawan sekian banyak anak si dedere, Mele tebus ie. Si Qais bin Asim At-Tamimi. Laguq ndeqne mele, kanakne. Bani kemet-metang leq bale dengan mame si Naba ni. Ndeq wah ndait barang sengene leq bale amangku ni. Lamun mele jauq ku uleq bangkeng ku jauq uleq, ndot ku ndot wah tering. Ie silaqang laloq si Qais bin Asim At-Tamimi nu. Nanti bersumpah, "Wallata wal Uzza wa Manata. Law wulidtu imra'atan laqataltuhu." Sumpah demi Lata, Uzza, Manata. Lamun ku tekicanin beriang anak nine malik, pokokne ku tampah wah idup-idup, tampah. Ndeqne ngoneq, karena senine lueq kan. Setelah dua jelo, telu jelo daripada ucap ni, araqlah lahir anakne nine. Malik dengan senine si kedue nine terus. Merilaq kanak-kanak ini. Yang dia langsung orang tumput kedokangne. Padahal ie masih idup. Kanak-kanak masih idup ni. Wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat. Qutiltu bila dzambin. Inget ketika eraq kanak-kanak nine si tebante pada waktu masih beriq dengan kepentingan-kepentingan tertentu. Teketuan, bi ayyi dzambin qutilat. Dengan sebab dosa apa kau dibunuh? Maka selapuq jadine mengatakan, "Qutiltu bila dzambin." Aku ni temate tanpa dosa. Jadi lamun kanak nine ni sebahagian tipaq Allah. Karena dianggap dan Quraisy ni sebagai pembawa sial lamun kanak nine. Adapun lamun kanak mame jaq, pemuliaan ni. Justru anak nine si ndeqne sukayang kok, ie nisbahang tipaq Allah sebagai bentuk olok-olokan. Kah, beng wah, tono anu, nisbahang leq Tuhan lo Muhammad ni. Ie wah te nisbahang kanak ni, ndeq sebut aranku leq ren. Ndeqne kanggo. Jangkene pade masih jahiliyah. Setelah neteme Islam, pade tulung tebukaqang hijab untuk memahami makna daripada firman Allah dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhirnya kendaitanlah subhanahu bal lahu ma fis samawati wal ard kullun lahu qanitun. Kalimat ta'ajub semparan subhana ndeqne sega ta'ajub. Kalimat si menunjukkan ite sedang kagum terhadap kemahaagungan Allah, kemahabesaran Allah, kemuliaan pengetahuan. Yang diparan kalimatu tanzih, kalimat pembersih. Kalimat pembersih. Dengan subhan kan maha suci kan, maha suci Allah. Ay usabbihu subhanallah, saya mensucikan Allah dan sebagaimana itu kesucian. Yang artinya adalah suci daripada tuduhan-tuduhan Allah beliang anak, Allah beliang senina, Allah beliang sekutu, Allah beliang kios, Allah beliang anu, beliang mall, Allah beliang bank, Allah. Nah, iya, sine nisbah. Sampai-sampai dengan si dena kanggo ngalih ke, bae sanggup berperang daripada gen luntur keyakinan dengan suatu si merupakan inventarisasi daripada sebuah keinginan-keinginan ni. Nah, ya, anu, si dengan kafir ni. Nah, kemudian, demen wah ternyata yang Allah Ta'ala selapuqne adalah ndeq naraq doang di sisi Allah berupa sifat-sifat peranakan, sifat sekutu dan lain sebagainya. Ndeq naraq. Allah Maha Suci daripada selapuq tuduhan-tuduhan. Lalu Allah menerangkan, "Kullun lahu qanitun," selapuq pada taat. Nah, kunut. Kunut dalam hal ini qaf, nun, ta, kunut. Berbeda kaca qanitin. Apa, kunut dalam arti qaf, nun, ta. Nah, selapuqne qanitun. Qanitunne taat. Nah, cuma maraq si beruq, apabila makhluk no ndeqne bernyawa, ndeqne berakal, apa, maka ia termasuk ia taatul iradah. Adapun yang pelungguh, jin, manusia, dan malaikat termasuk taatul ibadah. Taatul ibadah. Badi'us samawati wal ard. Badi'u, pencipta artinya. Samawati wal ard. Pencipta tujuh lapis langit dan bumi. Ay mujiduha bila misalin. Yaitu dia mengadakannya tanpa ada contoh. Tanpa ada contoh. Wa idza qada amran, kalau dia Inginkan sesuatu, memutuskan sesuatu. أي إذا أراد إيجاد الشيء, apabila dia berkehendak untuk mengadakan sesuatu, mengadakan sesuatu, maksud minaq sesuatu Allah Ta'ala. فإنما يقول له, maka hanya saja dia mengatakan baginya, bagi apa yang ia kehendaki diciptakan itu, كن فيكون. Maka apa yang diperintahkan untuk ada, langsung diada. Sehingga lamun gen araqang Allah Ta'ala selapuq kemilit kemalat dengan sentuhan ime, misalnya semangat tekad karena ime, maka sangat-sangatlah suwe prosesnya. Laguq Allah Ta'ala menciptakan hanya dengan perintah. Perintah bumi, eh bumi, araq, araq. Selu-selu araq. Ndeq tao mbe dengan bahan. Sehingga araq suatu pendapat penciptaan suatu isi gaib, apa si tidak bernyawa, ialah banyak ketentuan daripada dengan side bernapas. Artinya, leq waktu nike kan ya isi Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan dengan sesuatu side araq sama sekali. Wah, ini jadi araq. Ini jadi araq. Walaupun memang di dalam ayat lain terangan bahwa Allah menciptakan jelo, Allah menciptakan langit, Allah menciptakan, beriang tahapan-tahapan, في ستة أيام, enam tahapan, enam periode. ثم استوى إلى السماء. Kemudian Allah lalu melanjutkan penciptaan tujuh lapis langit. Istawa dia adalah penciptaan. Berpindah aktivitas dari penciptakan bumi kepada penciptaan langit. Proses sampai enam jelo. Laguq Allah Ta'ala mengatakan, "إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون." Maka dia menjadi ada setelah diperintah untuk ada. أي موجدهما بلا مثال, artinya yang mengadakan keduanya tanpa contoh. وإذا قضى أمرا, dan apabila dia, أي أراد أمرا, أراد إيجاد شيء, dia bermaksud untuk mengadakan sesuatu, فإنما يقول له كن فيكون. Hanya saja dia mengatakan kun fayakun, berarti berdasarkan perintah. Segala sesuatu si aran Allah Ta'ala berdasarkan perintah, perintah untuk araq. Dengan perintah untuk araq ni ada kan bekeliut. Si araq ni tekeliutin dari isi sesuatu si ndeq araq. Ruang hampa lah. Ruang hampa. Sehingga Allah Ta'ala kuasa menciptakan sesuatu yang tidak mampu kebanyakan manusia untuk melakukannya. Karena si memiliki kemampuan adalah sakatna Allah. Allah, Allah, Allah. Maka ialah si alamina. Alamina ini. Bahwa ndeqne belajar sopoq ilmu dengan pada manusia. Laguq malaikat Jibril lah, ia si teturunan untuk mewahyukan kepada manusia. Anteq dia mendapatkan ilmu, maka malaikat Jibril melayani ia. أحدث فيحدث. أحدث, jadilah olehmu. فيحدث, maka dia jadi. Yang kun, kun bermakna ahdits. Fayakun bermakna fayahdusu. وقوله كن, dan pernah dikatakan kun, تمثيل للسهولة, yaitu sebagai perumpamaan bagi kemudahan, mudah bagi Allah menciptakannya. حصول المقدورات, yaitulah yang terdapatnya suatu yang ditakdirkan. بحيث تعلق مشيئته, dengan sekira-kira telah bergantung kehendak Allah Ta'ala, ونحوه, dan seumpamanya, لسرعة حدوثها, karena cepat terjadinya, sangat pecat sin terjadi. Laguq makat ke Nabi Adam tepinaq siq Allah Ta'ala harus melalui tangan daripada malaikat Izrail si lalo mbait bumi. Saripati bumi, malaikat Israfil, malaikat Mikail, cuma malaikat Jibril doang isi ngenjek kembali tipaq tempatne. Ndeqne ikut terlibat dalam soal penciptaanne. Dalam soal taat, taat iradah. قال, kalimat badi indah artinya. Badi yang tidak, bid'ah itu keindahan sebenarnya. Badi. في بضع أحدكم صدقة. Apa yang ada di antara dua paha istri kalian adalah termasuk sedekah. Sedekah ini apa, karena suatu pemberian tanpa dipertimbangkan dapat pahala ataupun haram. Apa pahala atau dosa. Dalam sedekah. Dengan isi sedang betian beleq, dia sedang menunggu kelahiran daripada Hasil sedekah siq tekicani siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal Allah Ta'ala mengatakan kun fayakun. Araqlah, niscaya araq. Maka kun fayakun ini araq isiq memang melalui persyaratan siq tebikin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq isiq ndeq melalui persyaratan, mbe misalnya syaratnya. Dengan nine ndeq bedoe anak, ya harus ente barengin siq dan mame. Dengan mame baruq bedoe anak apabila araq tao noloq bibit daripada dengan nine. Ndeqne sembarangan penaklukan, laguq penaklukan isiq betul-betul berdasarkan persiapan sangat luar biasa selama 8 tahun di Mekah. Araq tahun terbuka negeri Mekah ni adalah tahun ke-8 Hijriah, maksudnya dengan Madinah, nah, kendaliang Mekah. قال المفسر رحمه الله تعالى, maka dia pun terjadi وقوله كن تمكين لسهولة, bagi تمكين لسهولة, untuk menetapkan suatu kemudahan. حصول المقدر مقدورات, terdapatnya yang ditakdirkan بحسب تعلق مشيئته تعالى وتصويره, yaitu dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala dan تصويره, gambarannya, لسرعة حدوثها, karena begitu cepat terciptanya nih. Karena begitu cepat terciptanya, sampai maraq misalnya perbedaan antara kun, yakunu nih. من غير توقف, tanpa ada peristirahatan, tanpa araq berhenti. كطاعة المأمور, seperti adalah taatnya orang yang diperintahkan, المطيع, yang taat. الأمر, للأمر, artinya yang taat bagi perintah. القوي, yang kuat, المطاع, yang ditaati, ولا يكون من المأمور, dan tidak ada daripada makmur daripada perintah itu, إلا apa, لا، ولا يكون من المأمور, tidak ada dengan apa yang diperintah itu, الإباء. Iba itulah keengganan, artinya ndeq naraq de milih, ndeq naraq lalang, langsung ne jari, sehingga ndeq naraq. Padahal, para sebelum Allah Ta'ala menjelaskan tentang في ستة أيام sebagai suatu tahapan dan proses. Berarti jarak antara perintah timpal tercipta sesuatu yang diperintah. وقرأ ابن عامر, dan telah baca oleh Ibnu Amir, كن فيكون بالنصب, karena memang fa fa sababiyah. Kemudian jawab daripada amr, mudina araq fi'il mudhari isiq منصوب بأن مضمرة وجوبا pada fa sababiyah. في كل القرآن, pada semua Quran. Kalau Ibnu Amir selalu membaca semacam niki dengan baris atas, فيكون، فيسجد. Banyak malik contoh-contoh selain yang berbaris atas, beratas akhir kalimat ni, sebagai satu jawab daripada sebuah amr, perintah. فيكون بالنصب, dengan dibariskan atas. في كل القرآن, pada semua Al-Quran. إلا في موضعين, kecuali pada dua tempat. في أول آل عمران, pada awal Imran. في قوله تعالى, pada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. كن فيكون. Jadilah kau, maka kau jadi adi. الخلق, iaitulah sebagai makhluk. فيكون الحق من ربك, maksudnya. Maka kalau begitu, kebenaran itulah di tangan Allah yang menguasai kebenaran. Nah, وفي الأنعام, dan ada pada surat Al-An'am ja, في قوله تعالى كن فيكون الحق فإنه رفعها. Dia membariskan hadapan, فيكون ni. Nah, فيكون. Lamun فيكون berarti ndeqne langsung jadi jawab daripada amr, laguq jumlah apa, كان اسمها خبرها في محل جزم على أنه جوابه وجزاؤه. فيكون في كل القرآن, pada semua Al-Quran, إلا في ما, kecuali في موضعين, pada salah satu daripada dua tempat. في أول آل عمران كن فيكون الحق من ربك، وفي الأنعام في قوله تعالى كن فيكون الحق فإنه رفعه, maka sungguhnya dia membariskan hadapan, membariskan hadapan فيكون. وقرأ الكسائي بالنصب, sedangkan Imam Kisai membaca dengan an-nasab, baris atas فيكون. فيكون. Jadi apa? فعل جواب الأمر. Yaitu jawab amr. وأما الرفع فإما على أنه خبر مبتدأ. Kalau dia itu dijadikan rafa, maka boleh jadi khabar daripada mubtada al-mahzuf, wah, terbuang. Fahuwa yakunu, maka dia pasti ada. Itu takdiran. Au ma'tufun ala biqauli, itu ma'tuf sesuatu. Bi'sama. Sejelek-jelek. Sejelek-jelek apa yang mereka diperintahkan padanya adalah mereka itu berbuat jahat itu. Nah, amman nasbu fi'lu jawabil amri, apa ala jawabil amri, maka kalau dibariskan atas seperti yang dikatakan Ibnu Amir itu adalah pada jawab amr. Wa yusannu biraf'i, dan boleh juga sunat dengan rafa. Fi sairil Quran, pada semua Al-Quran, wal baqun, dan yang tinggal, biraf'i, dan dibariskan dapen itu. Fi kullil Quran, pada semua Al-Quran. Amman nassu jawabul amri, adapun nas jawaban daripada amr itu. Imma wa ammar raf'u bainahuma. Dan adapun rafa antara keduanya, marfu atas keduanya. Jadi apa? Khabar mubtada mahzuf. Khabar mubtada mahzuf. Ayat apa takdirnya? Fahuwa yakunu. Fahuwa yakunu takdirnya. Au ma'tufun ala yakunu, diatafkan atas yakunu. Au ma'tufun fi kun. Diatafkan pada kun. Min haitsul makna, dari segi makna. Kama huwa qaulur Farisi, sebagaimana dia merupakan ucapan daripada Farisi. Imam Farisi pun yang sudah bahas bahwa penciptaan sesuatu ndeqne maraq entan sedang nasi, misalnya bikin sesuatu, langsung di saat dalam berangan untuk menciptakan Allah Taala, lalu terjadi, ndeqne ngeno. Karena si termaksud dalam ini adalah dengan isi menyatakan bahwa Uzair anak Allah, Isa anak Allah, malaikat anak Allah, ternyata kanter si Allah Taala. Ndeqne benar ungkapan semacam ini. Ndeqne benar. Kama huwa qaulul Farisi, sebagaimana diucapkan oleh Farisi. Kemudian wa qala alladziina la ya'lamun, berkata orang tidak beriman, lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa humul Yahudi, Yahudi, minhum Rafi' bin Harmalah, namanya Rafi' bin Harmalah, kama akhrajahu Jurair, sebagaimana telah meriwayatkan oleh Imam Jurair. An Ibni Abbas, daripada Abdullah bin Abbas, awin Nasara atau Nasara. Kama qalahu Mujahid, sebagaimana dikatakan oleh Mujahid. Wasafahum bi adamil ilmi, dan ia mensifatkan mereka dan ketiadaan ilmu. Alaihim, atas mereka. Bitauhid, terutama sekali berkaitan dengan tauhid, wan nubuwwah, dan kenabian. Jadi kan araq pendapat bahwa araq ini tauhid uluhiyah, ini tauhid rububiyah, ini tauhid ubudiyah. Jadi, ia sini kembangan. Tauhid ni tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, kemudian tauhid, jadi pengakuan semacam ni, tauhid uluhiyah tepandang dari segi zat. Tauhid rububiyah tepandang daripada sifatnya. Tauhid ubudiyah daripada sembahan, hamba menyembah hanya kepada Allah. Nah, ini yang sebagian daripada ulama-ulama Salafi terutama sekali, si miliki telu macam tauhid ni. Yang dia perlu wujud kidam ya. Karena dia kangguan, karena ia bid'ah wujud kidam nu. Imam Asy'ari kan minaq ia ning nah. Nah, ia lantaran gen paling pertama kali tame nerake Imam Asy'ari side paran. Karena ia minaq-minaq barang side ndeq araq di sisi Allah. Padahal nah, maksudnya adalah untuk apa? Untuk menyeragamkan dasar akidah. Karena Imam Asy'ari ini kan mendapatkan perintah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Imam Asy'ari kan murid daripada amaq tiriq sendiri, Imam Al-Jubai. Jubai nu amaq tiriq, murid daripada mamiq. Ia ngasohne sampai 30 taun, sampai ne alim. 35 taun. Ia datengin si Rasulullah. "Asy'ari, tulakan tetipaq tauhid si benar. Tinggalan ajaran amaq tiriq ni." Sampai telu kelem berturut-turut. Nah, ia ndeqne terus kumpulan murid-murid deh, selapuq jamaah. Denger ongkatku bagus-bagus ni. Bahwa nekade aku jadi penegak ketauhidan, setajar si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah nu kumpulan, sai mele nurut aku, silakan. Sai ndeq mele, silakan. Islam nu ndeq memaksa dengan. jadi pengikutne. Islam no mengharapkan kerelaan, kesukarelaan. Akhirnya selana terkenal Imam Asy'ari, ia taoq merumuskan saran wujud kidam. Siq sebutne dengan sifat 20. Sifat 20 jadi terbagi jadi empat, sifat nafsiyah, sifat salbiyah, sifat maknawiyah, dan sifat ma'ani. Sifat ma'ani ini. Jadi, lamun Salafi jaq ndeq kanggo. Karena piaq Imam Asy'ari, lantaran ie lon Imam Asy'ari paling pertama kali tame neraka ni. Jadi, paling pertama kali gen tame neraka lantaran ie minaq-minaq sesuatu siq ndeq tenisbahang tipaq Allah. Nah, ie ndeq naraq wujud kidam ni. Eno jadi tauhid, tauhid uluhiyah, rububiyah, dan tauhid ubudiyah. Qala akhrajahu Jurair. Telah meriwayatkan hadis oleh Imam Jurair, an Ibni Abbas, daripada Abdullah bin Abbas, awin Nasara, atau orang-orang Nasrani. Artinya Nasrani sebagai kabar maksudnya. Kama qalahu Mujahid. Jadi si mengatakan ittakhadallahu waladan menurut Mujahid adalah dengan Nasrani. Wa wasafahum bi adamil ilmi, dan ia mensifatkan mereka dengan ketiadaan ilmu. Li adami ilmihim bi tauhid, karena ketiadaan pengetahuan mereka terhadap tauhid, wa nubuwah, dan kenabian. Ndeq taoq bedayang antara kenabian timpal keuluhian. Kalau mun ite araq tauhid uluhiyah, araq tauhid nubuwah. Tauhid uluhiyah, araq tauhid nubuwah. Nah, kemudian leq rukun iman siq enem lah, anu. Rukun iman siq enem. Kama yambagi, sebagaimana pantas. Au hum, atau mereka yang pada qalu itu maksudnya, kufarul Arab, orang-orang kafir Arab, mengatakan al malaikatu banatullah. Kama akhrajahu an Qatadah, sebagaimana telah mengeluarkan dia oleh Qatadah. Qala, laula yukallimunallahu, ay halla yukallimunallahu musyafahatan min ghairi wasitatin bil amri wa nahi. Nah, ini julu. Yang kata ongkat dengan musyrikin atau ongkat dengan makat deku ndeqne langsung badaq ite siq Allah Ta'ala maraq entan Nabi Musa siq dayaq ngeraos. Perlu deku melalui Jibril, melalui Muhammad. Ni lamun melalui Muhammad badaq ite jaq ke hari kiamat deku pada mati-mati ni. Demi leku ate ie langsung Allah Ta'ala badaq. Badaq ite langsung. Makat Muhammad pileqne, ite ndeqne pileq. Ha, nah, hasad ni kan. Nah, yang dia, laula yukallimunallahu au ta'tina ayatun, wallahu a'lam bissawab. Lail marjal ma'ab.